所以我都要。咁你一蚊包有冇包几嚟噶？唔系你介绍咗佢一个月转工，佢介绍人佢又有一个用，又有一千蚊抽。啊，唔系啊，第二阵先，我讲俾你听啊。其实而家咧唔会话包。幾多個月飽幾多啊？因為點解第一而家你知嘅啦，工人姐姐唔係好多，所以如果僱主對個工人唔好，肯定咧一個月冇話一個月一個禮拜走啦。但係工人姐姐你知唔知佢要俾好多錢？其實工人姐姐都唔會辭職嘅，如果僱主對個工人好好，你明唔明啊？你工人點啊？你工人辭職你就唔使錢噶嘛？你同僱主攞點點解？唔係啊，工人唔使錢，唔係啊，工人姐姐唔使錢，但係佢要翻唔到工啊嘛。佢唔可以揾工啊嘛，佢要婚姻啊嘛，佢都系照做噶啦，就揾人请啦，唔系唔系唔系，唔系你误会咗，你知唔知啊？如果工人姐姐俾人炒，佢自己辞职，佢自己要婚姻嚟，同埋佢要俾好多钱，佢印尼嗰边系学校，所以点解如果雇主对佢好好，我可以讲工人姐姐唔会辞职噶。但係都係，我唔係話單薄100%係工人姐姐好，因為我都真係見到工人姐姐唔好噶嘛。雖然我呢個已經講唔到啦，你明唔明啊？都忍及忍嘅，可以咁講啦。好似你個工人咁樣咁啱，你都請佢啦，係咪先？其實你個朋友見到好好，咁你都請翻佢啦，係咪啊？喂喂喂，即係咁啦，好。好啊，好啦，好啦，拜拜，拜拜，拜拜，拜拜，好啦，好啦，拜拜，拜拜。Oke, jadi majikan selalu menanyakan pao-pao matia, pao-pao matia. Kan benar enggak ya Mbak yang saya katakan bahwa kalau memang majikan baik kan enggak mungkin juga cecenya ngebrik. Itu menurut saya ya. Jadi kalau ada yang majikan baik cecenya ngebrik, berarti saya salah. Tapi kebanyakan cece tidak akan ngebrik kalau majikannya baik. Memberikan dia makan, memberikan dia gaji tepat waktunya dan memperlakukan dia seperti manusia gitu loh. Tidak perlu memperlakukan Cece seperti keluarga sendiri, tapi setidaknya perlakukan dia seperti manusia. Jangan semua orang duduk di sofa, semua orang duduk di meja makan, Cecenya duduk di lantai. Nah, ini sebenarnya tepuk dada tanya selera. Sekali lagi, tepuk dada tanya selera. Kalau kamu memperlakukan Cece seperti apa, sebenarnya akan terlihat juga perlakuan Cece ke majikan gitu loh. Kalau seorang Cece seperti kawan, berteman, bercanda, sebenarnya majikannya sendiri memang baik, asli baik. Tapi kalau cecenya ketakutan, cecenya khawatir, tahu sendiri berarti majikannya seperti apa. Itu aja dari saya, terima kasih dan bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga semua makhluk berbahagia. Om Swastiastu.